Macho murigereria nigo turi ebinyoro ime kenyoro gikurukunga irianyi nigere ase egwodi ya Marani, constituency ya Kitutu Chache North, county ya Kisii. Irianyi teriare na rioma nyakongo na kiomonja irianyi no erega tikabera abo negere nsinyogo chiase Homa Bay county bagera mate oyete chisemo chia irianyi oiche kiomonja ogende rioma ne chiseme chi around yabuga obwibi bwabere bogoichora sana abantu abana bakoiba matoke na nabasaba bake batindete yani taringa gosenge ntokene na bakoiba matoke baiba chibando bagokwibera nonye nesimi bakonyore butuko iga sambiri akere gesunde kia bwatiro otebangeti buya iga na bakonyora bakura nonye nesimi obwibi bwabere bogoichora botari barabwo botangani mwe guchiduka chiko bunwa ari riome market yari echiro nyakungu chiduka chikabunwa abantu bakaibe bintu kurwororo lakini rende kerensi nyongo ikere yatebanga yaisanire ekare yaisanire batebanga bono gototegete gokora emirimo erinde erio abaibi aba barore ng'ense yasarekire bono kurubotuko bantu mbare baiberetwe amatoke at night bakaibirwa amatoke abandi bakaibirwa chingoko abandi bakaibirwa emesie ekenyoro nigo kimuka rituko rero na community policy ng'engima bachaki gotokorokanga omosako nabo aboroche bako na gweta abuga bagokora omosako bakorera omosako kurusa asaba yabo tuko paka bona mambi babwatire chi suspect nyenarora chia matoke na chieji chitukamiria abwo bono bagoteba ng'a yaisanire so bagotanga gochakera rero going forward onde bwenzi orachi gotoka gakoiba chieri echio kaka nanje go support because one time ekebusa gekabekwa sinari tokoroka ari Kenyon abamura bakaimuka tata bakagekenya chibuni bakabona kuminaki ekebusa ngirende gyakorera omuntu so we ask abagambi baito police abachief aba sub chief mutene n'abakongu mubwatere n'abanyakenyoro obwibi bosire ekenyoro gitabwati obwibi n'ekenyoro gekogendera ekenyoro kebwata abana bakogenda esukuru n'ekenyoro gekogendera ekenyoro kebwata abana batari gotinda na etase getari gonkuru Marani sinara tokoroka esteni botabori nkogenda gochirioma manye konyora sambiri jamambi ngaba muri abanyweta amaru bagotinana bono ngoja kubori ngikena kiegekone nebimwana ebisini nigi mwana ebikega na asomie esukuru maite na arasometi academy ntaracha gokora oborigi bono ngokuminga kaka bono muratinda bono sambiri ebimwana bie miaka 12 13 moko na kuoge para moko benchegare changa mono ni kenyore kentwage konya so we ask abagambi baito na abaibori shirikiano mwana okaro musari shirikiana abanyakenyoro bakanire ntagetemba eri bagabara abaeresa nga kikiaba erinde eri ebinyoro byonsi gusengi matubwatera tutebenga boibi tiboga neiri ase ebinyoro abana gende esukuru soma kento yoke goserio botaka negetabu osome oche gokonya tato mino mamo mino na mwao otasometi ngo ituore banyakenyora abakanire ngwakwore biranya nje nagotebiri omanyete nje ngose ninje ngakirwe esiminga kako mubere no togeta segete njo maete na bongo icha nane ngo gwana marieta bakaseino Samarita ngo kusakaria no yo masitande ndeke nyoru kierianyi twakirire kenyoro kierianyi twatwarire boibi mitie mwako yobuno chaka iko ibwa chake ba matoke sana yango yane yarire butambe kubira matoke ri mungino minto ndie ibwa tochikubwati ntokonyora rero botuko twakira saa 7 ya botuko kiaba matoka ntwate uko community tobe community twakirwe simina matoka ibiri twanari bogere kengeka apati ne abantu anyora twanyora matoka abiri ntwa suspect twachinyora twaranto kumukesheria mikano mito tobaite bono twabasingira tubaye warning ukiasa serikali ere ndabanta batebine kibagwenta komenya ndochigwanjira magano boibi ndogwanjira kwa sababu ntotegemeto somiri mwana otakanya muntu ochire butuko geturi nambi ukonya itoke ndiyo eba uro mungino ndo makotsana orukunyangwe so bati myaka 90 ochikubuka gaminyoka paka bwebe yanga anya beka misyo kabeta komyanga litoka liachire agoturwa no rire litoka no rire ntwari nyora lakini suspect ntotatwe warning ayo ntochigwanjira magana kenyoreke igokoro bono ebintu bekenyoro ntutatiko ramagana iyo mpaka iga serikali tubwate si ntutatiko kwira sharia magana tuko Kenya bantu ntutatiko serikali tutena nakito bera bantu toko bandro tumenya babuya tumenya babu kenyoro buya tutatiko ibirana batari baibi na tukorinda ne kenyoro igotoko ro muntu rigoso kiri bwate na mwana otwamukwana naye gwanja na mwana yari mutanga ntomakonye igotari tukomuita tore tokomakonye iguru yo boibi botwarerire soko jetu nchakabire chombe bagacha bagatiga
bone kisasi giachite bona so mwaka yo 2023 na bachakira matoke ejengi sasa bajabu tukeke tukurangira ninga amatoka achire nandi gako na chukuruseito agenda guchensa mo yabo kere mahate dojo de mwambi to Bernard asigurwa sige nyoruke iryanyi nduru wanjire nyabintu munebi onyo mwambi to kwimukiri esheria intumuna mwananji kubukutule seri soko bakugwito ndundu kwanya serikali yoyi eto Kenya inturive baje kuye mebere ntwa egazi na tokora asigo timbwati amange lakini bijana biria genda ngo muchenche kiro muntu ira nimugondo ari gikibesa akuru mugondo abantu mugondo bakuragira kuru mbiya mono Pastor Patrick Moni kubika nyarukia iryanyi abengo biro matoka matuka mange kurara meka tingu nyanyora lakini asekero kyare nkyara omo bwatu bakoyo matoka yu one kenyoro kyai mukagi onsi pi yakana nga wanya wikwa baiga te kunyarekana ne wanyo tokuru nga bale gwanja babwatu ke batige bagenda mugondo nyana bana baye siku jasinya bagenda sikuru tanyoro mane bugukorara kari togari jokunga kwanya liachire ijoka kwanya liachire onga kitora sabaye buntu n'abantu banyasa torika bono tutagete kuragira kurase mugondo yorende ntumuna iryanye kinyokia iryanye kima pe twabera amobone kinyokia kima pe engakiende osie matoka yako igwa twakisinona somu chifu nga abantu bali bana ushika nabo bakubwatu kyagera bamanyikanire yotimbati amange tigabanje batige bagani chikanisa amanje Yesu obibine makuri amanene batige banyoro bogima kurasinya sai tangoro kuroda nyakundi kinyoro mbunya ikoma na nche nachi goeta koruiria nyigoro ga mugondo naenda nanyora lenda abantu bakorera mikalende ngachi matoke na ibu botuko bogima nabo tubanyora lende babwatira matoka yabere ne suspect njirororo na chiro chio njirige iringa na kichiko kora chibwatwe nondo yo mo community aso bisi yo mugambira kinirende njengo itanali mugondo nali ngino no mugambi taramanya manganaya bono togoteba ngo mugambi abwenere tate bigwe report yengu muirira toro bisi ligera amanyenga na kia baibi bangeire lige no ni chingo konto ligotigero mongina nali gali muswati mwamati anyali seiteramba igo gole torora kini ibiru chingo kokolerwo mochi no ni mesiteri gotiguroche chingo ko chiko ibugali mpaka chisuguli no ni ibuyunto ligotiga isiko igo bono togoteba nga serikali yaringe gwanje tubwate sionyete gutubwate bono yaikire nga tukoigorera abana inchi bina bakonyora moibi no gukore serikali yacha yaira muna matukando nsi yaringe koba igo bono ntogo chigwanjereri boibi kabisa tiga tukana ni nanda abana tiga bande chiskuru ligara basome bamanyo boibi no bobe no moibi likigwata bigo mwana no mobe manyanga no mobe naye mufuatirie ligara umanyete okana ngumana otali moibi nandi karo moibi yatoka nimba kabaka bakoiba mpaka bairira bangina babachikorie yetali biya mo Sasa mali tangoro kwa Ansari Wilfred ni kwa ndo chairman we sublocation yeli Kenya ni kongo support abantu bairi anyase ngenjo twabwaterana na barabwo koria baibi ba matoke aba alimi babeire mbari korara sama tukamange aba mura baro bako ya matoke banda koni gochie ase county ya Umabeje to sinyene na aba ne county ya Umabeje igongo support abantu bairi anye asoko bwaterana na barabu na kubwata baibi abo nalitora konye abantu barara chitoro ntokwanda korenda matoke abasai bande bakogendera migondo koiba matoke igo twarure onyonga onde bwasi orato kokoiba ritoka sekenyoro keriani rai yangire nego kobwata ekorete tokoire polisi okumerwe ntotagetio boibia sesa broadcast yeye abantu bakonya koiberu nabasai bakoiba mbari gotata mugondo na maruko bakonyo abarero bacha gotebanga barabwongo bakare kwero kwachakoye intota ndikonyeigwa ekoiba matoke y'abantu igomuna incho mocha mani ngo support yekenyoro keriani asaba na inchi bakore gasengi yo gotubwatira abayibi ba matoke gosobo ibyo bomboke anese esa sublocation yakyo monja igonje ngotanga mbuya mono asaba abantu bayirianye se gasi mwakora nandi tiganya saba pongeze mokore mamore mira basacha bandi bakoragira jeno sara gori Fred nje juvenal sakora haraka chairman yero kesen kurumwagi cyana ekyalenge chinsabo go chigo kichinsa chiamambya ekero nacha gwakerwe siminga abantu babwatiru babwatiru bakoiba matoke na matoka ayo chiripoti cyakire kinyinga service amatoka koibwa mono sana nebintu binde nande kare ikire none kibande chikoibu sana igekero naikana minyoka go chiororo nawe nanyora ne report muna yaikira kera abantu abanga sekenyoro inanyora abantu baichoire kerage umuntu oyo mu bwatirwe suspect
iga abantu baimwe batakumukirie goimukie getambo kerekenene kiagere muna pastor ororo aibu irianyi amatoka aya ibirwe se chingaki chintambe akorera nande twabeke baraseyemo asabu irianyi agachoro narie igoro yaya matoka ibirwe amanene kabisa agakwana akorera abantu bakarora maberekerage none echivu njarwete warning abantu barororo chi suspect chiri gugwe gose chimanywe se chiberete chikanigwe nande nchibasa mbabasa koiba keri nari bono rende yachitu bwachi gukira rero na naikire gukwana amatoka yatokana amatoka ibirwe ase Kenyoro bono nigo munanche bono mo chairman ye location inkorwe warning kende ande ngakiende yonsi erachi gutoka ng'omonto otokire gose suspect ndiye yonsi yatokire koiba amatoke gose koiba kento kendi gose sendagere ndiye yonsi kurwe megondo nigo turaire getambo kerege tindi bono sana nonya bono niga abananchi bataka koire getambo kero sababu babwata machiko asaba ngokabo igo twa nakana ekiagera bono kega kwende ichikondia nchiria sogwita lakini bono kochakera bono iga ntutageti koigwa egento munekyo korwa sense ya irianyi nande mbuya mono abantu bairianyi community yonsi korwa ase sub location ne location bali baika goika twakore gasi paka bono twa abantu abwo twataka babwatu bairunya kongo se bairu getamukero lakini bone warning bakoegwa ngakiende yonsi egotoka ng'ana ande nabeko bengenje kabireyo igo bairu getambukere getindi na ande etoke ngatiga babwata makombe basoe megondo bareme chibando ching'eni digere banyare gwekonya nande bairane se chikanisa basabe nyasaye bakonye nche bune chairman ye location ine last warning na rule na ande baise ko koreberia kabire igetambukero kera iruta limuneke bone kera iru getambukero getindi kubwa bone iga buya mono.